asini roha madihamu dok dame nasian debata ama dok sian anakna Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Tabi jala horas manitar sarupna. Salam, salam sehat. Damang dainang hurian nahina holongan. Ramai tamu si marsiajar laho paradehon janita tu parmingguan parningotan hasasawar di Purbadia Pentakosta napaduahon Senin 25 Mei 2026 tersurat di buku Nehemia Bidusia ayat 20 Sahrodi 30 sada usaha madi kita. Akub ni dunga di basa-basa ko tu nasida todim na dinggani marrohayo nasida jaladang di otoko manam sian pamangan nasida jaladunga di ko tu nasida ai pasobu uas nasidai pola 40 tahun lilingna di parmudu-mudu ho nasida di halongonan asa unang kurangan nasida ulos nasida pe dang olo guru jalapak nasida dang olo marpura-pura jaladunga di basa-basa ko tu nasida akaharajao do bangso jaladunga di sagi-sagi ko tu nasida akai saarodi partalpahan asa nasida manuluk tanoni sisihon do tanoni raja sian Hesbon do tanoni si Ok raja sian Basan jaladunga di patorop ho anak nasida songo bintang akan di langit jaladunga di bako nasida sahatu tano naung pinar baga-baga mihian tu akau punasida ikon bongotanna jala tianonna jadi dunga bongot akka anak nasida itu tanoi jaladunga di tean nasida jaladunga di patuduko maradokon nasida halak isi ni tanoi halak kana ani jaladunga di pasat ho nasida tu bagasan tangan nasidai nang raja nasida nang akka bangso ni tanoi asa bahenon natu nasida guru lomoni roha nasida dunga di papatu nasida huta akka nagot tinggi do tano bosar jala di soluk bagas akka nagok arta marragam-ragam tole sumur akanani dak-dak porla anggur porla di hau jetun dot hau namar parbue tau si panganon macai gudang gabe mangan nasida manadu bosur jalamok mo gabe mangololoi hisak na nasida marhite sian denggan di basam na gudangi hape lam jukat nasida lam manguturi mangaloho jala di bolokon patik mi tupudi ni tanggurung nasida lam dibunuhi mse panoi rangmu akan manindangi dopak nasida naing manogihon nasida mulak niatuho asa mambahen akka gasik godang alani i dunga di pasat ho nasida tu bagasat tangan di musuna akan apa sipal nasida alai iya dung hagugotan nasida mangangguhi manasida tu ho gabi ditangyoko nasida siam banua gijal jala kobar tu asini roham akan nabudangi di leoko tu nasida halak si leo tua akan napaluahon nasida siap tangan ni musuna alai ia dung mahasonangan nasida mangulahi musin nasida mangulahon sogoni roham gabe di pasungkuho nasida di bagasat tangan di musuh nasida asa di parhatoban nasida dungi mulak musero hanasidai mangangguhi manasida tuho gabe ditanyoko nasida siam banua gijang jala di padua ho nasida hobar tu asing roham akan nagudangi matsai jujud dungi disuruh ho muse suruanmu mengapo-apoi nasida asamula roh nasida tu patikmu alai lam jukat nasida marroha jaladang ditangyon akatonami sai tidak dati do mardosa do pak patikmi akan atama patu pau ni jolmanian asa mangul ibana hape lam dipaholang nasida abara nasidai jala dipajogal takuhukna jaladang oro nasida manangihon hape pola leling situtu sa dipaaju-ajuho nasida jala marsipai ngot ho tu nasida marite hite todim marhite siap pamangan yak kapanui rangmu
alai dang di parati-hati hon nasida alani ido ubahen di pasat ho nasida tu bagasat tangan ni akka bangso marluat-luat alai binahin ni asini roham akan obudangi dang lausun siap nasida di beko jaladang ditadi koko nasida ai debata para siroha jala pardenggan basa do huria nahina holongan adong ma salah ama mantan narapidana di penjara Ibana selama 9 tahun kasusna sebetulnya sepele do ima tertakut Ibana manako sabukus roti manako Ibana ipe ala terpaksa do alani malena sabukus roti ditakko alai ikon dihukumi mana 9 tahun penjara odo nama baik Ibana gabe trauma gabe dendam alai dung karuar Ibana sian penjarai pitor di pasiding jolma masyarakat sekitar do Ibana alana dung ngadicap negatif Ibana dung ngadicap Ibana sebagai sampah masyarakat dung ngadicap Ibana songo panak dang adong na olo mardongan do Ibana alai adong ma sahalak pastor narade manjakon Ibana tinggal di Jabuna dung masih paluluan nasida sa ijabui di leho pastori memana mangan doh minum sabusur-busurna jala di loas ma Ibana tinggal di Jabuni pastori manang sadia leleng lomoni rohana borgin nai busi saudo amakai namodomi jala marnipi-nipi dan sonang Ibana namodomi ala nunga trauma Ibana ketidakadilan najinalona ala busi saud dungo ma Ibana lalo ma pikiranna dina lalo pikiranna manang songon dia mai gabe manako mai mana musi dibagas di pastori sendiri omma silakona iboto muda itak mana ditakko ma sendok garpu do piring yang terbuat dari perak ditakko Ibana asalari Ibana siani dungi digadis itu sabutulna HP tardapok ni pastori ma Ibana nama nakui masih berekan nasida gabe terpaksa diatuk Ibana ma pastori las pingsan lari ma Ibana sian jauh di pastori ini namanya tega amat sudah ditolong mencuri pula bahkan tega memukul orang yang mau menolong dirinya ini betul-betul sudah sangat rusak sudah sangat jahat dia sangat tega ala selanjutnya aman-aman sakamang inang disodok inti ni sari toot sabutulna laos disodok pesan moralna sogok manogok nai dung lari Ibana tutu di bor ini tertakut maimana manogok nai ditakut polisi jala dibuat manusia mulak tu jauh ni pastori asa adong si tindangi nama anakku Ibana di sini ala di botamu kamang inang di luar ni dugaan di polisi ido namasa odo alus ni pastori ido pastori dang nama anakku Ibana di Jabuku audo nama ngaleho sendoki audo nama ngalehon garpui dohot audo nama ngalehon piring perak itu Ibana sebetulnya adong do pesadana udah Ibana naso dibuat di mana do ima tatakan lilin emas ninna ala songoni pengakuan di pastori gabe dang adong alasan di polisi laho manahan Ibana gabe di Palua dung lao polisi disupuni mana ma pastori buasa songoni bahenom bapa bahasa soni alusmu HP tutudu au manakko di bagasmon jala huatu doho sampai pingsan alai bahasa soni alusmu tu polisi dinna pastori mat Ibana anaha dang diingoto janjim tuau iti kira ma kita nabudari merjanji doho asagabe jol manaburju idokoko dang jol mapar jahat to na terpaksa doho manako kasus mi
ido ubain ditakup po di penjara unang be loas si polisi mangarajai ho alai jalo ma ton ini tuhani asaima namar mudu-mudu ngulu mambegi hatani pastori tu mata angis ma imana lau sadar ma imana disol-soli masude pangalahone jalalah sebutul-butul mamuba ibana halani i macai burjuma ibana tinggal di jamu di pastori jala ujungna dimandirikan pastori ma ibana diurupi mengalului akapa kerjaanna secara mandiri ujungna gabe pengusaha na sukses do ibana bahkan dia dicintai oleh masyarakat yang dulu sangat membencinya yang dulu sangat berpikir negatif yang mencap dia sebagai seorang pencuri, sebagai orang jahat. Tetapi sekarang mereka berbalik mencintai dia karena dia pengusaha yang dermawan. Nah tahu ibana mengurupi akasi rupa. Artinya dia benar-benar bertobat. Bukan karena sakitnya hukuman. Bukan karena trauma. Bukan karena ketidakadilan yang terima. Makanya dia bertobat. Tetapi dia bertobat karena dia merasakan kasih sayang Bapak Pastor yang dia terima. Idu membaik ibana marhamu bau. Ala di dalam mana do holong ni rohani amata pastori. Kuria nahina holong. Atau pesan moral ni saritoon ima dihaholongi asa marhamu bau. Dihaholongi asa marhaim baru. Dasongani tahe di bain debata tu kita holong dor hari tu kita kan kamang winang asa marhamu baud do kita dia holongi debata kita asa marhai baru do kita alai ahado namasa kamang winang ahado najut terjadi gumodang do zulmai dang di boto magona dang di boto mandok mauliat itu debata dunga di balua ibana dunga di haulongi ibana dunga di debata asni rohani ibana alai saya mulahulak di ibana mardosa mulahulak do zulmai mangulahon nasolomo ni rohani Tuhani ukuti ma adong sada pandohan songono dicintai tapi melukai songon dia do masukna dicintai tapi melukai dihaholongi alai makaciti buhado roham amanginan molo di bek kamu nadinggan burjuhamu tusasahalak alai balosna berkhianat ibana Tuhamu marjahat ibana Tuhamu manibil jala makaciti hamu do ibana buhado roham narisi daga besogo do rohata olo depe tamak kahodongi imana taholongi ibana tapi merjat ibana tu hita songoni maturus dan boy jol mamangulahoni dicintai tapi melukai holan dewata udah sanggup mencintai walaupun dia dilukai anggo hita jolma tung namaul di tamangulahoni dihaolongi dewata do jolmai nang pejo jolmai mangulahon sogo di rohana ido na taida latar belakang ni turku jami tahun ido na masa di tengah-tengah di bangsa Israel mula-hula do mardosa maradopon di bata di mardosa nasida dipicang di bata di uhum di bata dungi targowok manasida mengangguhi matu di bata nasida itangion di bata maang bangun nih gabi di balua manasida marhasona manasida ala dung marhasonangan mula musida sida marhasahato dan uduk tu di bata Gariada patik di batape di bapuri nasida do dia blokon nasida do tidak ada ketaatan kepada Tuhan sesoni majujud mardosa di uhum di haolongi muse mardosa muse terus mamula-mula diokui bangso Israeli doi songoni papain di bata di bagasan tangiang pangudianon nasida di turpuk jami tau. Jadi latar belakang itu jami tahun ima ditiki baru haluar nasida sian habuangan babeli jala di patu panasida ma pertanyaan berdoa sapaat
Inilah isi doa sapanya, yaitu mengakui bagaimana Tuhan selalu membimbing mereka, menyertai mereka. Nah terus marmudu-mudu ngulu nasida. Diokui nasida do dosana nagudangi. Alai las diokui nasida do muse toktong do debata makaulong nasida. Lanjukat bangsoi di uhum debata. Alai menganggui bangsoi sian hagugutanna ditangon debata do muse. Jala dipalua hobartu asni rohani debata, asni rohana nagudangi. Nehemia sia ayat 26 Sahrodi ayat 20. Alai nang pesongoni di bahaya debata, tong dolam jukat bangsoi, saidat dati muse mardosa ditinggal ho debata do nasida ala songoni pangalahona. Bosan do Tuhani terus menerus berbuat baik kepada mereka. Apakah Tuhan merasa bosan telah mencintai mereka terus menerus, padahal balasannya adalah menyakitkan? Apakah Tuhan terus mau mencintai mereka padahal mereka melukai hatinya? Manang ditinggal de bataro nasida rasoni pakalahona daw di gariare dokon di paaju-aju de bataro nasida leleng do de bata paaju-aju bangsoi gariada di leon de batado todina tu nasida asa marmudu-mudu nasida disuruh de batado suruanna laho mangapo-apoi nasida paingoton nasida jala tongos de batado na posona laho paluahon nasida. Luar biasa. Gak ngolo tasukun bahasa songoni di bahen debata tu bang sunai sada do alus na dison didok nakin ala balga situ do holongi rohani Tuhan itu bang sunai ubalga do holong nasian rimas isi ibana debata para si roha godang debata pardenggan bahasa do ibana Nehemia sia ayat 30. Dan saya pikir inilah menjadi inti khotbah ini. Tung saburu di batado asini rohanai, dada saburu di jolma, molo di hutodo, molo di padaru di batado hukum keadilan. Apa yang engkau perbuat akan engkau pertanggungjawabkan. Molo sonido di padaran di batatu bangsoi, da ikut uhuman naborat do baenonna tu bangsoi, sialani pangalaos yonei, na saya mudah hula. Satu kali kau sakiti hatiku, dua kali kau sakiti hatiku, tapi jangan sampai 3 kali. Imam maluta jolma ala itu debata taidama saya terus do jut mula hula ala ternyata tetap do asini rohani debata di lehon tu nasida. Ini yang luar biasa. Tohodo di uhum debata bang sonai ujumar dosa alai dada uhum amatean alai picak-picang. Karena Tuhan berharap umatnya bisa bertobat dan kembali ke jalan Tuhan. Asamula kudalanna nasit tongi. Aidang lomo rohan di bata midah hamatian diperjahat. Lomoan dorohana midah hamulak diperjahati. Tumarik kondalanna asamangulu ibadah. Asini rohani di bata manotong saing lilingna. Ido nataida diturpuk jamitau. Ido na di tamyakon nasida di hati dakon nasida di bagasan tamyak huria nahina holongan song-songoni do nang hitape at sugari makamandu inang dietongi debata dia do ubalga pabahenat tanadenggan manang pangalahotta nahurang denggan dia do nagumoda at sura diukur debata rohatta rohatta mangului do tu debata manang rohatta na mangalo dia do na ubal atsura disuhat debata haringga sotta namuji ibana manang marsidalian hita manang halosohotta tu ibana dia do nagumoda jala atsura ma disuliki debata haporsiotta antara haporsiotta do arusaotta dia do ubal. Mula menurut tahu lasso adong do nanggo sada siak kita gumodang habur jota martibak kon hajuk katota lasso adong do nanggo sada ubal hapor syauta
daripada akka papahinata na hurang tama. Molo mangutonido dangadong nang usada itaon na pantas dibalua, na pantas dicintai oleh Tuhan. Alai asini rohani dewata dileho do kita dan maretong Tuhani dan alani pabahinata naroai alai ala memang debata para si roha di ibana naik koleonon na do asini rohanai holong nai tuhita ganuk marsada-sada asabu hita malua sian harus satai anggiat kita marhamu baun ni roha jala rade hita mangulahon lomo ni roha ni Tuhani atau ngakamang wina molo sian hadir yotta dan tau hita laho mangulahoni daik kon tajak koma todi porbadia nani lehoni debatatu hita jala tajak koma na posona nasi durunai laho mangapo-apoi hita asa tajak komme di ngulutta rade hita ditugu-tugu todi porbadia tu dalan lomoni roha ni debatama na mandongan hita. Amin. Mauliate ma ali debata di hatam nabadiai napai ngotok kami asa marhamu bau kami asau tinggalo kami pangalahon nami na buruki pabahinan nami na sotama do ragam ni hasahaton do dosa nami rohani tuho marsobba mangukui dosa nami todo pamun nabadiai sese sama dosa pangalason nami suruh matodim lau manggonggok pami napatau kami marite Kristus Yesus martang yang hantu. Amin.